Waktu kita masih kecil. Waduh, waduh. Kalau kita pikir ya, entaran banget waktu. Jangan-jangan kita udah tua begini. Iya. Gue juga inget, Wi. Lagi itu kan gue masih gemuk ya. Iya. Badan gue masih gempal banget, orang makan gue juga kagak kira-kira. Lu ngerjain gue suruh naik pohon pisang, yang itu gue jatuh, gedabruk. Lu aja lagian kemauan aja. Udah ketahuan gue suruh naik pohon pisang. Iya. Begitu lu naik, gue orang, lu jatuh. Ya, itu dia. Puncak gunung. Duki daki duki daki juk. Salah. Emang yang benar di mana? Apa? Ada pohon pisang. Pohon pisang. Lu mau nggak naik? Nggak mau ah. Ngapain? Berapa? Digo. Dido di sini. Dido. Bener ya? Iya. Wah naik nih. Ah, nih. Menawitnya. Naik dulu dah. Ya. Ya. Naik dulu. Ya. Nah, Dido. Dido ya, Dido ya. Nah, tulungin ntar. Nah, Ntar. gue tolongin. Iya, tulungin ya kalau dua anda bisa tulung ya. Ya, satu, dua, tiga. Ah, wih, jangan nih, jangan, jangan, wih, wih, jangan, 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 wih, gue jatuh nih, gue jatuh nih, wih, gue jatuh nih, gue jatuh nih. Ah! Bapak! Bapak, wih, Bang. Emang dari dulu lu mah sama gua mau resek banget lu mah. Ah, elah, elah, mau berus lu. Tapi kan juga lu perlu inget kan ya dulu ya. Iya. Yang lagi gua kata lu tuh pancingin empang tuh. Ada ikan emasnya, kita pancing, kita pancing, kita pancing. Iya. Kayak gitu. Emang boleh? Udah, atau udah boleh. Aduh, gua kata gitu. Oh. Lalu lagi mancing tuh, nggak tahu jejak punya datang, gua tinggal pergi. Lu kan diomelin. Ya gua dimaki-maki. Ya, akhirnya dulu dia dilaporin sama bapak lu. Iya. Itu dia. Aduh, aduh, gua kalau inget masih kecil, gua ketawa rasanya. Aduh, ya Allah, ya Rasul. Tapi lu inget juga. Apa tuh? Apa tuh? Yang gua kata gini. Ah. Her. Ah. Nih. Ada daun. Iya. Makan nih daun. Iya. Gua kata manis. Iya. Lu manggut-manggut aja. Iya, itu terus langsung gua papak. Iya. Nggak taunya pahit banget. Wih, mana? Wih, apa, Her? Gua punya tingkong nih. Hah? Didong. Tingkong. Oh, ini mah nggak enak. Bakal lu. Nggak enak. Emang apa yang enak? Ada yang lebih enak. Yang enak apaan? Ada. Apa? Nggak pakai direbus. Diapain aja? Nggak pakai dimasak. Diapain? Dimakan aja. Berarti ini apa? Anda mau nih? Nggak. Anda buang ya? Buang. Buang ya? Nah, tapi bentuknya daun. Daun apa? Yuk, yuk, Yuk. yuk. Nih, manis. Itu pohon apa namanya? Ini namanya pohon kentutan. Pohon kentutan? Iya. Mau Nih, dong. Manis, coba sih. Coba ya. Coba. Kalau nanya awas tuh ya. Oh, pokoknya kalau sampai habis sih, Mam, bagi dulu. Ini makan ya. Ya. Ini Mam ya. Mam. Oh, ya. Asain, asain, asain. Emang dasar, Wi. Ya ilah. Daun paya lu makan dia. Ah, elah emang zaman itu kita emang ya enggak lu, enggak gua. Gantian aja kita ngerjain ya. Astagfirullahaladzim. Makanya, emang dari Wi, dulu sebenarnya lu Wi. mau rese banget. Lu inget nggak, Wi, lagi kita lagi pada kongko. Hah? Pulang ngaji kita begadang. Heeh. Nonton lenongan pulangnya. Iya. Kita mau pulang kan takut orang masih tanggung ya kan. Iya benar. Akhirnya kita duduk di pos ronda. Nah, itu dia ya, gue inget, gue inget. Iya, perut kita lapar, Wi. Heeh. Akhirnya gue, lu tunggu sini, Wi. Gue berangkat dulu. Lu mau kemana? Ntar gue cari makanan. Ya udah jangan pergi. Heeh. Gue pergi dulu. Nah, gue pergi dulu. Gue bawa ada tuh nggak taunya daging ayam. Iya, Ya iya. kan? Kita makan bareng-bareng, Wi. Kan lu berasa enak banget loh. Ya, ya, iya. Lu kata, udah, Daging ayam. ayam. Iya. Tak besok paginya lu nyari-nyari ayam lu kagak ada. Ayam gue yang lu colong. Tapi kan lu kesel banget sama gua itu. Lah iya. Lu nyari-nyari gua. Gua ngumpet aja, gua ngumpet di rumah, gua agak keluar-keluar, Wi. Jadi sebenarnya waktu itu emang nyolong ayam gua lu ya? Ya iya. Ah, lu mah. Gua diomelin sama bapak gua tuh. Lah, kan lu makan. Biar katanya gua makan juga kan gua diomelin. Lah, Ah, lu mah bener dari kecil sampai gini hari lu ngomel-ngomel aja lu. Wi, kalau gua makan cuman gua doang sendiri, lu kagak makan, boleh lu ngomelin gua. Lah lu makan juga. Tapi yang nyolong ayam gua lu berarti. Tapi kan lu ribut yang lapar lu. Tapi waktu itu lu kagak ngaku. Lah, gua nggak, lu nggak nanya gua ayam dari mana sih? Ah, lu mah bisa banget Lah, lu. emang begitu. Lu mah gua kagak demen dah kalau begitu caranya sama lu dah. Lah, emang dari dulu gua demen sama lu. Ya udah kalau begitu, Pak. Ya Ngapain? udah. Ngapain amat? Jangan berkawan lagi kita dah. Ya udah, what sini. Berarti ini jangan berkawan kita. Gua lek.